Mais voilà, toute cette puissance a un coût. D'un côté, on a une sensibilité qui était inégalée à l'époque, mais de l'autre, on manipule des matières radioactives. Et ça implique tout un tas de contraintes, des mesures de sécurité très strictes, la gestion des déchets radioactifs, des temps de mesure assez longs. C'était une avancée énorme, mais une avancée avec sa part de risque. Forcément, face au danger de la radioactivité, la science a cherché une alternative plus sûre. Et c'est comme ça qu'est née la nouvelle star des laboratoires, une méthode que beaucoup connaissent, la méthode